Hola chicos, buen día, ¿cómo les va? Hoy es miércoles 3 de junio. Vamos a ver los sonidos de la R. R. Hagan conmigo, chicos. R. Ay, bueno. Ahora se terminó esto de... Hola chicos, ¿cómo les va? ¿Qué pasa acá? Estoy escuchando mi voz. Estoy escuchando mi voz, chicos. Hola, ¿cómo andan? ¿Bien? ¿Ustedes no escuchaban mi voz como si yo hubiera empezado la clase? Perdón, ¿ustedes escucharon algo, chicos? ¿No? ¿Alguien me estaba imitando a mí? No. ¿Alguien me estaba imitando? ¿Vos me estabas imitando? ¿No? Está dudando. ¿Por qué duda? ¿Vos me estabas imitando? ¡Ay, de pasarlo! ¿Me estabas imitando? ¡Ay, mira qué lindo! ¿En serio? ¿Por qué? ¿Cómo hiciste? Hola chicos, ¿cómo les va? Hoy vamos a ver los sonidos de la R. Repitan conmigo. Bueno, no me enojo, no. ¿Por qué me imitabas? ¿Te gusta cómo doy clase? Sí, me gusta mucho cómo das clase. ¡Otra vez un beso esto, che! Bueno, ¡no, basta! ¿Me arreglas el pelito un poquito? Dale, a ver, ¿me lo arregló bien, chicos, ahí? ¿Sí? Basta. No, la nariz no. Bueno, vamos a empezar con los chicos, ¿sí? Bueno, ¿te vas a sentar con ellos ahí, con Jesús? Bueno, se va a sentar con Jesús y con Mir y con Chanchita. ¿Se acuerdan? La supervisora. Ahí la tenemos a la supervisora con Jesús, Mir y Chanchita, que está un poquito con sueño. Parece que está con la cabecita inclinada. Ahí está mejor. Bueno, chicos, como les contaba, haciéndose pasar por mí la supervisora, ¿sí? Hoy es miércoles. Miércoles, ponemos acá, ¿sí? Miércoles, ¿sí? R. Acá se suena la I y después la R, ¿sí? Miércoles, ¿sí? 3 de junio. Y cambiamos de mes, ¿eh? Miren cómo se escriben. ¿Se acuerdan que la J era como un 1 que baja y tiene la pancita para el otro lado? Junio. Y lo que vamos a ver es sonidos de la R, ¿sí? La R, ¿sí? Y como siempre vamos a hacer los sonidos de la R con cada vocal, ¿sí? ¿Se entendió, chicos? ¿Sí? Sí, ellos están poniendo cara de atención, ¿viste? Bueno, entonces vamos a ver la R con la A. ¿Cómo suena? Ra. Lo vamos a hacer como lo hacíamos siempre. Espera. Borramos así, con el dedito se puede acá. La R con la A suena ra. ¿Sí? Por ejemplo, ¿qué palabra? ¡Ratón! ¿Qué? ¿Qué dijo? ¿Ratón dijiste? ¿A mí me dijo ratón? ¿Cómo a mí ratón? Sí, como ejemplo de R con A, ratón. Creí que me decía ratón a mí. Bueno, ratón. Ratón, ¿ven? Ra, la R con la A. Cuando primero está la R y después está la A, es ra. La T con la O ya la conocemos. La N solita también. Ratón. Miren cómo ya la saben. Bueno, la R con la E
Re. ¿Qué puede ser con re? A ver, piensen ustedes. Jesús quiere decir algo. A ver, Jesús, dale, decime. Remo, muy bien, Jesús. Jesús sabía navegar, ustedes saben, y usaba remos. Remo. Esta es otra que ya saben, miren. Re, la M con la O es mo, ya la saben. Remo. Muy bien. Vamos, ra, re, ri. Con ri. Nosotros estamos haciendo, chicos, palabras que empiezan con esos sonidos, pero puede ser los sonidos ra, re, ri en cualquier lugar de la palabra, ¿sí? Después vamos a poner algunas también en cualquier lugar, ¿sí? Por ejemplo, ¿cuál? ¿Dónde yo me baño? ¿Dónde, chanchita? En el río. ¡Ay, en el río se baña la chanchita! Bueno. Ri, o. Ahí lleva tilde. Muy bien. Ratón, remo, río. Ra, re, ri. Muy bien. Perdón. Ra, re, ri, ro. Ro. A ver, ¿qué puede ser? Hay algo que... Ay, miren. Hay algo que yo tengo, por ejemplo, acá en la mano. Que es un anillo. Este anillo medio doradito. ¿De qué es? Es el material con el que está hecho. A ver. Empieza con O. ¿Quién lo sabe? A ver. O. Sí, muy bien. Oro. ¿Ven? Acá el sonido ro está en el medio, ¿sí? Cuando empiezan acá los sonidos, cuando empieza la palabra que lleva R, esa R suena fuerte. Ra, re, ri. Pero cuando la R está en el medio, suena despacito, ¿sí? Ra, re, ri, ro. Muy bien. Y ahora falta uno con ru. Con ru. Con ru. A ver. ¿Qué se les ocurre? A ver, ru. A ver, yo tengo una. La voy a poner. Ru. Ta. Más derechita la T, maestro. A ver, ahí. Ruta, ¿sí? Entonces tenemos ra, ratón. Ahí tenemos ra, ratón. Con re tenemos remo. Muy bien, remo. Con ri, río. Excelente. Vamos, sigamos ustedes. Con ro. Oro. Suena suavecito porque la R está en el medio de la palabra. Y ruta. Muy bien, chicos. Hay otras palabritas, miren, que suenan suave. Miren esta. ¿Qué dice acá? ¿Alguien sabe esta? Como la de casa. Ra. Acá suena suave el ra, la R con la cara. ¿Sí? Acá era ratón fuerte, acá suave, cara. Hay otra, miren. Coro, no corro. Corro es distinto, ya lo vamos a aprender. Coro, ¿sí? Y a ver si nos ocurre alguna otra más. Mira. Na. Miren, esta ya la saben. La saben. Lore, la R con la E suave, na. Miren qué bien. Entonces ahí tenemos los sonidos de la R, ¿sí? Algunos sonidos, ¿sí? Bueno, yo voy a cortar con este videito y vamos a seguir con otra cosita. Chao.